sõna kommentaariks. Mul on äärmiselt hea meel juba tund aega, et nii palju otepäälasi on leidnud tee nii kui Tallinna suusaparadiisi Ale Kokk Areenale, et sellel on tõesti hea meel, et nii palju on. Et kuidas hindate üldse kolmanda liiga meeskonna jõudmist nii kaugele? Ma arvan, et see uus karikavõistluse süsteem, kus selline asi on võimalik, et see on nagu see on väga tähtis ja väga tähtis on, et sellised asjad nagu Otepää praegu Paidega tegi on, et juhtuvad reaalsuses. Ja täpselt nii, et läbi selle on kas või madalama liiga meeskonna võimalik tulla siia rahvusstaadionile mängu mängima. Ma arvan, et see on täna on Otepää klubi suurpäev tegelikult ju ja aga see ei sünni niisama, selleks on vaja tegusid teha ja Otepää klubi on täna selle teo ära teinud. Selge, aitäh teile! Ja kivikotti teinud!